Eitt skemmtilegasta efnið í allri Biblíunni, og þó eru þau mörg að finna þar, það er einmitt það sem fjallar heimkynni hinna hólpnu. Margir gera sér mismunandi hugmyndir eilífar heimkynni okkar og margir gera sér hina furðulegustu hugmyndir hvernig lífið alla eilíf ríki Guðs muni verða. Sumir hafa meira að segja látið það frá sig fara þegar kæri sig ekkert að lifa að eilífu því það hljóta að verða svo leiðilegt. En það er allt önnur mynd sem Biblía dregur upp af eilífðar heimkynnum hinna hólpnu. Og ég vil gjarnan að við skoðum þetta nánar af blöðuritningarinnar og leyfum Drottni að fræða okkur þetta mikilvæga efni. Ég bara fullyrði, ég leyfi mér að hlakka til þegar Kristur kemur að sækja fólkið sitt. Því að ég get varla beðið eftir því að fá að upplifa allt það sem hann segir okkur frá að muni bíða okkar í nýjum heimkynnum sem hann er að undirbúa fyrir okkur. Jesús hafði margt og mikið að segja framtíðina og eitt af þeim loforðum sem hann lét frá sig fara, sem eru svo marg endurtekin í Biblíunni að telja má hundruðu saman, er einmitt svo að hann komi aftur og í mildtíðinni síðan að undirbúa stað fyrir okkur sem við síðan fáum að njóta. Í Jóhannesar Guðspjalli í 14. kafla frá öðru versi segir: Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hef ég þá sagt þér, ég færi burt að búa yður stað? Þegar ég er farið burt og hefi búið yður stað, kem ég aftur og tek þau til mín, svo að þér séð einnig þar sem ég er. Það merkilega við þessa yfirlýsingu Drottins er það að hann er að lofa að undirbúa híbýli, hann er að smíða vistarverur fyrir okkur. Og svo annað atriði, hann ætlar að koma og sækja okkur. Og þar með vitum við að réttlátir eru ekki komnir inn í heiminin þegar þeir deyja. Það er ekki fyrir Kristur kemur og sækir þá og vekur dána réttláta upp til lífsins og þá umbreytir lifandi réttlátum til þess að búa í líkama sem varir að eilífu. Nema að við förum þá til funda við Drottinn í loftinu því að hann kemur til þess að sækja okkur. Og það hlýtur að vera eitthvað tilhlökkunar efni hjá okkur, er það ekki, að við fá að ferðast himingeiminn, því að þegar hann kemur og þegar hann fer hérðan aftur og við förum með honum, þá hljótum við að ferðast óravíddir himingeimsins og ég leyfi mér að hlakka til. En það segir í Opinberunarbókinni, þessi litla yfirlýsing í 1. kaflanum og 7. versi: Sjá, hann kemur í skýjunum og hvert auga mun sjá hann. Þegar Jesús Kristur kemur aftur, þá mun koma hans ekki dyljast neinum á jörðinni. Allir munu sjá hann. Og þá kemur hann í mætti og mikilli dýrð. Í fyrra bréfi Páls postula til Þessalóníku safnaðarins, þá skrifar hann í 4. kafla frá 16. versi: Því að sjálfur Drottinn mun stíga niður af himni með kalli, með höfuð engils raust og með básúnu Guðs, og þeir sem dánir í trú á Krist munu fyrst upp rísa. Síðan munu vér sem eftirlifum verða ásamt þeim hrifnir burt í skýjum til fundar við Drottinn í loftinu, og síðan munu vér vera með Drottni alla tíma. Hérna höfum við það allt saman í einum pakka. Hann mun koma, hann mun sækja okkur og við munum vera með honum alltaf, alla tíð, eftir að hann kemur til að sækja okkur. Og ferðalag okkar himingeiminn byrjar einmitt þegar hann kemur að sækja okkur. En svo lesum við þennan merkilega texta sem að finna í 14. kaflanum í Opinberunarbókinni frá 4. versi, þar sem segir: Þeir fylgja lambinu hvert sem það fer, það er að segja þessi sem að frelsast, þeir verða leystir út úr hóp mannana, frumgróði handa Guði og handa lambinu, og í munni þeirra var enga lýi að finna, þeir eru lýtalausir. Og þeir fylgja lambinu hvert sem það fer. Getið ímyndað ykkur Jesú Krist, skaparann, þegar hann fer allar óravíddir himingeimsins,
að vitja sköpunarverka sinna og ef þau vill að skapa meira og þá tekur hann hina hólpnu með sér. Þeir fá að vera með í föruneyti hans. Og til hvers, ég get vel ímynda með til hvers, til þess að bera honum vitni og segja verum alheimsins frá hetjudáðum frelsarans og að bera vitni það hvað það að vera í synd, svo að engir aðrir nokkuð tíman í eilíðinni freistist til þess að gera þau mistök sem Adam og Eva gerðu í upphafi þegar þau treystu lygum óvinnar Guðs og manna frekar en boðskap Guðs. Svo við fáum að ferðast óravítir himingeimsins, við munum fá að skoða dýrð himingeimsins og þar á mörgu að taka. Flettiðu upp einhvern tíman á heimasíðum vísindamanna, stjörnu skoðara og skoðiði himingeimin og sjáuði bara ólýsalega dýrð víða út í himingeimnum. Einhvers stað þarna úti Guð, bústaður hans og þaðan mun Kristur koma til að sækja okkur, til að fara svo með okkur inn í þessa dýrð, inn í dýrð himinsins, þar sem borgin helga býður okkar, vistarverurnar sem Jesús að undirbúa fyrir okkur. Í 21. kaflanum í Opinberunarbókinu og 21. versi, þar segir frá því hvernig borgin þar að segja hliðin, 12 voru 12 perlur og hvert hlið úr einni perlu og stræti borgarinnar var af skýru gulli sem gagnsætt gler. Það ekki sparað til neins. Bestu hráefni, glæsilegustu efni eru notuð í smíðina, í borginni helgu, í þær vistarverur sem Drottinn hefur lofað að gera okkur og að smíða og vinna að nú þegar. Svo þegar hann kemur, þá býður hann okkur velkomin, alla þá sem hafa treyst orði hans, meðtekið Biblíuna, ritningarnar, orð hans sem sannleika frá upphafi til enda. Hann býður alla slíka sem hafa meðtekið fórnar dauða hans sem greiðslu fyrir syndasekt okkar. Hann býður okkur hjartalega velkomin inn í dýrð himinsins. Og fögnuður verður ólýsalegur. Það ekki hægt að lýsa því hvernig við munum bregðast við eða hvernig við munum upplifa þetta. Þetta verður svo stórkostlegt, svo dásamlegt. Við getum aðeins látið huga reika og ímyndað okkur hvernig þetta verður allt saman. En þangað til að við upplifum dýrð himinsins, þá verðum við að láta okkur nægja þær lýsingar í orðum manna eins og þær eru skráðar í Biblíuna eilíðar heimkynni okkar. En þar munum við eiga samfélag við frelsarann okkar og aðrar himneskar verur. Við munum geta talað við himneskar verur og engla sem að fylgdust með gjörðum okkar hér á jörðu og við fáum að fræðast margt sem við ekki vitum nú í dag. En einhvern tíman var það og einhvern tíma gerist það og hjá okkur öllum að við heyrum að það eitthvað svo leiðilegt að sitja á skýi og slá bara hörpustrengi. Þetta ekki það sem Biblían að lýsa sem aðalverkefni okkar á himnum. Ef til við fáum við að ferðast á skýjum og ef til við fáum við að slá hörpustrengi og syngja frelsaranum okkar lof og dýrð. En við munum hafa nóg að gera, yfirdrifið að gera, eins og kemur í ljós hér á eftir. En fyrst, þá skulum við lesa í Jesaja 65, 25. versi. Úlfur og lamb munu vera saman á beit, þar að segja á nýju jörðinni, og ljónið muni hey eta sem naut, en moldin skal vera fæða höggormsins. Hvergi á mínu heilaga fjalli munu menn illt fremja eða skaða gjöra, segir Drottinn. Dýrin, óarkadýrin, villidýrin sem við hræðumst í dag verða skaðlaus.
og börnin og dýrin, hversu þau eru, geta leikið sér saman og það verður bara gleði og yndi að eilífu. Sjálfur frelsarinn mun geta verið á meðal okkar eða við með honum og blanda geði hvert við annað og við dýrin. Það hlýtur að vera stórkostlegt að upplifa fullkomin heim, fullkomna veröld frá hendi skaparans þegar hann endurskapar. Og borgin helga, okkur sagt að borgin helga sé glæsileg borg. Lesið bara lýsingarnar hjá Jesaja eða hjá Jóhannes í Opinberunarbókinni og sjálfsagt víðar í Biblíunni. Þetta eru glæsi staðir og við getum bara ekki byrjað að ímynda okkur dýrðina og glæsileikan, en þó við getum byrjað að reyna. Jesús mun hafa margt að segja okkur. Margir munu eflaust koma, ef til vill börn sem dóu áður en þau lærðu hjálpræði Drottins og fórn hans fyrir okkur syndarana, munu koma til hans í eilífðinni, skoða hendur hans og spyrja: hvernig fékkstu þessi sár í hendi þína? Og þá eins og okkur sagt í Biblíunni, hann mun segja: ég hlaut þau í húsi ástvina minna. Og þá á hann við hér á jörðu, í húsi þeirra sem hann elskaði. Og við munum geta spurt frelsaran okkar, skaparan okkar allt mögulegt varðandi lífið og náttúruna og eilífðina og himingeiminn og aðrar veraldir sem Drottinn skapar, því okkur sagt að Drottinn skapi aðrar veraldir sem hann gefur líf. Ef við tökum mark á því sem að finna í Nehemja bók, þar talar hann einmitt slíkt. En Jesús fer senn að koma og þegar hann kemur, þá kemur hann með launin með sér til að gjalda hverjum og einum eins og verka sér. Spurningin bara þessi: eru við tilbúin? Höfum við búið okkur undir það að taka á móti frelsaranum til þess að fá að njóta þeirra dýrðar sem hann hefur fyrirbúið börnum sínum? Ég ætla að lesa aftur hérna í Jóhannesar Guðspjalli 14. kafla. Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hef ég þá sagt þér, ég færi burt að búa yfir stað. Það er eins og að segja, og ég ekki að segja ykkur neinar skröksögur. Þegar ég farið burt og hefur búið yfir stað, kem ég aftur og tek þau til mín. Við megum til með að treysta þessu og trúa þessu og búa okkur undir það að Drottinn fari hér með sannleika. Borgin helga býður okkar. Dýrleg. Við getum ekki ímyndað okkur hvernig hún er. En listamenn teikna og mála og búa til einhverja borgir á striga, á hvítan pappír til þess að reyna að lýsa þessu fyrir okkur sem eru kannski ekki alveg listræn og þá byggt á lýsingum Biblíunnar. En Jesaja segir í 65. kafla sínum frá 17. versi: sjá, ég skapa nýjan himinn og nýja jörð og hins fyrra skal ekki minnst verða og það skal engum í hug koma. Gleðjist og fagnið ævilega yfir því sem ég skapa. Við erum hvött til þess hér, vinir, til þess að bara fagna yfir öllu því sem Guð segir og lýsir að muni gera í orði sínu í Biblíunni. En hann hvetur okkur til þess að minnast þess að eins og hann hefur skapað, þá mun hann aftur skapa og við höfum að leyfa okkur að hlakka til, vill hann meina. Heimurinn ekki tilbúin fyrir komu Krists, en hann bíður ekki endalaust. Fyrir eða síðar birtist hann í skýjum himinsins og þá kemur hann, eins og hann segir sjálfur í Guðspjöllunum, eins og þjófur á nóttu og enginn veit fyrir en allt í einu hann kominn. En þá of seint að fara að undirbúa sig. Þá of seint að ætla sér að gerast lærisveinn hans. Þá of seint, of seint.
því að hann kominn. En skaparinn fyrir þá sem hafa treyst honum og orði hans og meðteki hjálpræði hans, hann mun skapa fyrir þessa, fyrir slíka. Í fyrsta lagi með því að gefa þeim nýja líkama þegar hann kemur að sækja fólkið, og svo til að gefa þeim þessi híbýli sem hann að skapa núna í dag á himnum í borginni Helgu, eins og hann lofaði, og svo til þess að skapa nýja veröld, nýja jörð, ný heimkenni fyrir okkur til að búa í að eilífu. Skaparinn og frelsarinn er ein og sama persónan. Ég hamra á þessu sí og æ vegna þess að Jesús Kristus er frelsari, svo undursamlegur sem hann er, að þá er hann líka svo undursamlegur og dásamlegur sem skapari. Í Opinberunarbókinni í 21. kaflanum segir, og við endurtökum í sífellu, í byrjun af versunum, og ég sá nýjan himinn og nýja jörð. Því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið er ekki fram að til. Og ég heyrði raust mikla frá hásætunni að sagði, sjá, tjaldbúð Guðs er meðal mannana, og hann mun búa hjá þeim, og þeir munu vera fólk hans, og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra, og dauðin mun ekki fram að til vera, hvorki harmun ég vein ég kvöli fram að til, hið fyrra er farið. Sjáu þið vinir, Guð ætlar að flytja búferlum. Hvar sem bústaður hans eða dvalastaður er í dag í alheiminum, þá ætlar hann að flytja búferlum, því að tjaldbúð hans mun verða það sem menninni verða. Við lásum það hérna. Og hann ætlar að búa hjá þeim, og við munum vera hans fólk. Með öðrum orðum, við fáum að fylgjast með Guði almáttugum í allri hans stjórnsýslu fyrir alheiminn alla eilíð. Einstök forréttindi allra skapaðra vera verður okkar hlutskipti, því að Drottinn vill fullvissa okkur syndarana fyrirgefningu hans og hversu algjör sátt hans er sem hann býður okkur, ef við bara viljum þiggja þessa náðargjöf hans sem er eilíft líf í Jesú Kristi. Og þegar hann tekur á mót okkur og býður okkur velkomin inn í dyr himinsins, hann mun þerra tárin af augum okkar, og við munum ekki þjást og líða af sjúkdómum, eða við munum aldrei þurfa að sjá að baki ástvinum okkar, aldrei aftur. Við munum komast á raunum að allt hið fyrra er horfið. Jesaja lýsir mjög vel hvernig lífið verður á nýju í jörðinni. Hann segir í 11. kafla sínum frá 6. versi, þá mun úlfurinn búa hjá lambinu og pardustýri liggja hjá kýlingnum. Kálfar, ungljón og alifja ganga saman og smásveinn gæta þeirra. Kýr og birna munu vera á beit saman, og kálfar og húnar liggja hvorir hjá öðrum, og ljónið mun hey eta sem naut. Brjóstmilkingurinn mun leika sér við hóludyr nöðrunar, og barnið nývanið af brjósti stinga hendi sinni inn í bæli ormsins. Hvílíkt að fá að upplifa slíkt. Engin ótti, engin hræðsla við dýrin sem áður fyrr hafa verið villidýr. En nú munum við njóta þess að vera á meðal slíkra dýra sem vina okkar. Og við munum gæla við birni og ljón og úlfa, alveg sem við lömb og kýlinga. Það verður dásamlegt að búa á hinni eilífu nýju jörðu. Jesús mun blanda geði við okkur. Við fáum að upplifa allt sem hann hefur undirbúið fyrir okkur. En það er eins og segir í 1. Korintubréfi í 2. kaflanum og 9. versi. En það er eins og ritað er, það sem auga sá ekki og eyra heyrði ekki og ekki kom upp í hjarta nokkurs manns. Allt það sem Guð fyrirbjóð þeim er elska hann.
Það sagt að við mennirnir notum ekki nema kannski 10%, sem ég segja 15% af getu heila bús okkar. Að heilinn í okkur hafi verið skapaður eða upprunalega geta meðtekið svo miklu meira. Getið þið ímyndað ykkur í eilíðinni þegar að heilabú okkar fær að njóta sín til fulls og við getum verið í stað þess að vera með greindarvísitölu ef til 120 eða 140 sem þykir hátt, kannski 1200 eða meira. Ef að marka það sem læknisfróði menn og vísindamenn segja okkur að við notum aðeins lítið hluta af greindarvísitölu okkar eða heila getu okkar. Nema að Drottinn lýsir þessu þannig: það sem auga sá ekki og eyra heyrði ekki og ekki kom upp í hjarta nokkurs manns, allt það sem Guð fyrirbjóð þeim elska hann. Kæru vinir, við getum leyft okkur að hlakka til, því að nýja jörðin og himinin eru undursamlegir staðir. Í Jesaja 65 frá 21. versi segir: þeir munu, þar að segja hinir réttlátu, á nýju jörðinni, þeir munu reisa hús og búa í þeim, og þeir munu planta víngarða og eta ávöxtu þeirra. Eigi munu þeir reisa og aðrir í búa, eigi munu þeir planta og aðrir eta, og mínir útvöldu skulu sjálfur njóta handaverka sinna. Ég leyfi mér að hlakka til. Ég hef búið í nokkrum húsum sem ég hef byggt eða unnið að byggingu þeirra. Og síðan orðið viðskila við það, þar að segja selt þau vegna starfa minna eða náms, farið til annara landa eða annara álfa. Og ég fekk ekki að búa í sumum þessara húsa sem ég byggði með fjölskyldu minni. Á nýju jörðinni mér lofað því að ég muni fá að byggja og sjálfur í búa. Og þannig það að ég vil geta þess að alveg svo Drottinn að undirbúa í dag vistarveru fyrir okkur í borginni. En svo lofar hann því að við megum, eins og þarna hjá Jesaja, að lofa því að við megum byggja annar staðar fyrir utan borgina og rækta víngarða eða aðrar ekrur og eta af ávöxtu þeirra. Mér virðist þess að Guð snúið hlutverkunum við eins og þau annars gerast á meðal manna í dag. Yfirleitt í dag þá búum við í borgum og viljum gjarnan eiga sumarbústað og halda í sumarbústaðin eins oft og mögulegt enda höfum við það ræktað eitthvað upp. En samkvæmt lýsingum Biblíunnar þá munum við í reynd eftir að Guð hefur endurskapað jörðina, eftir að hann hefur komið með borginni helgu niður til jarðar, þá muni hann leyfa okkur og gefa okkur skika úti á landsbyggðinni, út allan heim, hvar sem við viljum vera, til þess að rækta og til þess að byggja hús þar á, rækta þar garða og eta af ávöxtu þeirra. En svo segir í síðasta kafla Biblíunnar, ég hvet ykkur til að finna þetta í Jobbrunarbókinni 22, það segir frá því að við munum safna saman við móðu lífsins, við lífsins tré, í mánuði hverjum, til þess að njóta af ávaxta eða lauf að blaða lífstrésins og drekka af móðu lífsins. Lesið það, vinir. Ég gef ykkur þetta verkefni til þess að betrum bæta þessa hugleiðingu mína. En Guð hefur undirbúið stórkostlega hluti einmitt fyrir þig, fyrir okkur, ef við bara viljum þiggja. Og þetta allt ókeypis. Í Jobbrunarbókinni 21 frá 12. versi borg Guðs á himni lýst og þar segir að hún hafði mikinn og háan múr og 12 hlið og við hliðin stóðu 12 englar og nöfn þeirra 12 kynkvísla Ísraels sona voru rituð á hliðin 12 og múr borgarinnar hafði 12 undirstöðusteina og á þeim nöfn hinna 12 postula að lamsins. Það ekki stórkostlegt að allar 12
kynkvíslir Ísraels svona eru nefndar þarna. Nöfnin þeirra, þar að segja, svona Jakobs, Ísraels, eru rituð á hliðin. Og svo segir að undirstöðusteinarnir 12, að nöfn 12 postula Jesú Krists eru rituð þar á. Þetta segir mér heilmikið, að alveg eins og synir Jakobs, sem var kallaður Ísrael, og synir hans, þeir voru af mjög mismunandi skapgerðum, höfðu sína bresti og galla. Það verður eitthvað hlið í borginni helgu og himni fyrir okkur að ganga inn um. Ef eitt henta þér ekki, þá finnur eitthvað annað sem henta þér. Vegna þess að þessi nöfn standa fyrir alla þá sem að meðtaka hjálpræði Drottins. Og eins með undirstöðusteinana, postularnir voru mjög mismunandi. Sumir örir, aðrir mjög bljúir og mildir. Það alls konar fólk sem kemur inn í heiminin að lokum, sem að Guð frelsar, af því að við leyfum honum að frelsa okkur. Ég er svo fegin að það er sagt frá því þarna í Biblíunni að þessi hlið og þessir undirstöðusteinar hafa öll þessi nöfn. Það gefur mér von að Steinþór geti einnig verið boðin velkomin inn í heiminin. Ég trúi því. Eigum við að eiga samleið inn í heiminin að lokum? Á meðan bíður frelsarinn. Hann hefur smíðað borgina, vistarveru fyrir okkur. Og senn fer hann að koma að sækja fólki sitt. Við megum til með að vera þar í hópi. Eða eins og segir í Åpenbarunarbókinni 22:12, sjá, ég kem skjótt og launin hef ég með mér til að gjalda hverjum og einum eins og verk hans er. Við megum ekki valda frelsaranum vonbrigðum. Honum sem kostaði öllu til að frelsa einmitt þig og mig. Við hljótum að segja Drottinn, takk fyrir, takk fyrir. Hér erum við. Við viljum fá að taka móti þér með fögnuði og við leyfum okkur að hlakka til. Er það ekki?